Gooden Nomeddach, aula. Dankscheen fa rutkomen no dit Bejrafnis fa Henrik Fehr. Ieescht wudd ekj jleichen entoloden, wan irjent Famielje es, waut wieda hinjesetten deit, un dee mucht wieda hia no väaren setten, daut es Rum, komt wellich no väaren. Hia es Rum fa, aum Väakaunt fa junt to setten, wan jie wellen. Un de Famielje wudd froagen, daut derch dise Aundacht nich wudden Bilda jenomen woaren, wan daut bloos schaufen deit. Ekj mucht aum Aunfank een Varsch läsen ut 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 4, sajcht et dit: Aul dee, dee Gott toom Voda haben, äwawennen de Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Siech. Well wie wieda gonen met Jebäd. Gott, wie danken die fa disen Dach. Gott, wie danken die, daut du Läwen schenkjen deist. Gott, wie danken die, daut du Läwen nämen deist. Ons Kjarpa, ons Menschen deit ons daut wee, daut een Brooda veloten deit, oba wie danken die doafäa. Wie weeten, daut hee en diene Jäajenwoat es. Ekj bäd die, wan wie ne Aundacht hieren von dän Zemorjes, daut du räden deist to ons doaderch. Derch de Worship, waut doa woat sennen, krakjt soo, räd to ons doaderch. En Jesus sienen Nomen. Amen. Well wie wieda gonen met een poa Leeda. Un aunleiden met een poa Leeda, waut de Famielje nu jefroacht haud. Ieescht woa wie sinjen: Ich fleh zu dir. Ich fleh zu dir, mein Herr und Gott, in meiner tiefen Seelennot. Errette mich von Sündentod und nimm mich, wie ich bin. O nimm mich, wie ich bin. Ja, nimm mich, wie ich bin. Ich trau auf dich, du starbst für mich, drum nimm mich, wie ich bin. Ich bin so hilflos, voll von Sünd, nichts Gutes in mir selbst ich find. Drum nimm du, Herr, dein schwaches Kind, ja, nimm mich, wie ich bin. O nimm mich, wie ich bin. Ja, nimm mich, wie ich bin. Ich trau auf dich, du starbst für mich, drum nimm mich, wie ich bin. Daut näakjste es, der Weg des Herrn ist immer der beste. Wan wie daut nich emma krakjt vestonen kjennen, wuarom daut soo es. Der Weg des Herrn ist stets der beste, und sieht ein Mensch ihn anders an, ist nur, weil er die ganze Wahrheit nicht klar genug erkennen kann. Herr, wie du führst, will ich nicht klagen, wenngleich der Weg verdunkelt sich. Wie du mich führst, will ich folgen, dein Weg ist gut, ja gut für mich. Sollt selbst ich meine Wege wählen, so würde ich bald irren gehen, in große Finsternis geraten und nie den Herrn im Himmel sehen. Herr, wie du führst, ich will nicht klagen, wenngleich der Weg verdunkelt sich. Wie du mich führest, will ich folgen, dein Weg ist gut, ja gut für mich. Er führt mich recht, ich will nicht zweifeln, ist auch sein Weg verborgen mir. Geht's auch durch Trübsal und Versuchung, durch Ungemach und Leiden hier. Herr, wie du führst, will ich nicht klagen, wenngleich der Weg verdunkelt sich. Wie du mich führest, will ich folgen, dein Weg ist gut, ja gut für mich. Der Weg des Herrn ist doch der beste, mein Herz ergreifst und fasst Bestand. Gib's auf die Furcht und allen Zweifel und leg dich ganz in seine Hand. Herr, wie du führst, ich will nicht klagen, wenngleich der Weg verdunkelt sich. Wie du mich führst, will ich folgen, dein Weg ist gut, ja gut für mich. Herr, deine Wege ich mir wähle, mein Alles übergeb ich dir, denn deine Hand wird treu mich führen, bis ich einst thronend triumphier. Herr, wie du führst, ich will nicht klagen, wenngleich der Weg verdunkelt sich. Wie du mich führest, will ich folgen, dein Weg ist gut, ja gut für mich. Mucht de Jnod un Fräd von Gott, onsen Herrn Jesus Christus, met ons hia sennen vondoag Nomeddach. Dankscheen fa jiedrem een, waut es rutjekomen vondoag Nomeddach. Wie freien ons, daut jie sent rutjekomen, de Famielje to unjastetten un junt june Leew bewiesen fa an. Dit es daut latste, waut wie kjennen doonen fa Omkje Hein, fa sien Kjarpa. Siene Seel es nich mea met ons, dee es en de Eewichkjeit nenjegonen. Un om de Fehren Famielje äahaulwen bedank ekj mie, daut jie sent rutjekomen fa dit, daut jie junt han de Tiet jenomen fa dit. Eene Wäakj trigj von vondoag dan jleew ekj nich, daut irjentwäa von ons docht, daut wie hia vondoag Nomeddach wudden toop sennen, soo es dit. Oba wie haben ons de Tiet aufjenomen, wie haben ons doa trajcht jepaust, wie haben, waut emma wie musten doonen, haben wie jedonen, om daut wie hia kunnen sennen vondoag Nomeddach. Un doa bedank ekj mie fäa. Wie sent toopjekomen, om ons erinnern aun Jehan Fehr sien Läwen. Hee es een Voda, Grootvoda, Brooda un een Frint. Un wie wellen ons erinnern, waut Läwen es un waut Doot es un waut de Eewichkjeit es. Un wie sent toopjekomen, om de Family unjastetten. Un wie sent toopjekomen, om hieren, waut Gott sien Wuat to ons to sajen haft von daut Läwen un de Eewichkjeit. Soo, ea wie wieda gonen, woa wie ons oppnämen toom Jebäd. Groota Voda em Himmel, wie komen ver die vondoag Nomeddach. Un Gott, ekj dank die fa disen scheenen Dach. Ekj dank die, daut du best dee, waut daut Läwen jäwen deit, un du best dee, waut daut Läwen nämen deit. Du best de Aunfank un daut Enj. Un Herr, du weetst bäta aus irjentwäa von ons. Un Herr, ekj dank die fa daut Läwen, waut Omkje Hein Fehr jehaut haft. Hee haft väle Dinja jedonen, wua hee nich brow von wia, oba hee haft sien Enj aufjeschloten. Hee haft jesajcht, daut hee Fräd jemoakt haft met die, un Herr, doa dank ekj die fa. Ekj dank die fa, soo wiet aus wie de Bibel vestonen, soo wiet aus waut wie am weeten doonen, es hee bie die en de Eewichkjeit. Un Herr, doa dank wie die fa. Ekj dank die fa siene Famielje, fa siene Kjinja, fa siene Aunjehieede, fa de Sestren un Breeda. Un ekj froag, daut du muchst met an sennen. Ekj froag, daut du muchst besonda nu aun an sennen, fa disen Nomeddach un von hia wieda. Ekj froag, daut du muchst an een Troost jäwen un daut du muchst an diene Leew feelen loten. Herr, daut bäd ekj en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Fa aul dee, waut hia soo nich kjennen sennen vondoag, fa de Famielje, waut dise online watchen deit, welkom fa Enschoolen, fa de Kjinja, waut dise kjikjen doonen. Ekj wensch, jie kunnen hia sennen. Daut wudd väl wieet sennen, wan jie kunnen hia sennen. Oba dankscheen fa de Tiet nämen, fa daut seenen. Dit es daut, soo aus ekj aul säd, dit es daut latste, waut wie kjennen doonen fa Omkje Hein Fehr. Un de Apostel Jakobus, dee erinnat ons von, wie plonen välmol onse Doag, wie wellen noch aule Sorten veschiedne Dinja, oba Jakobus Kapitel 4, Varsch 13 un 14 sajcht daut soo steit. Horcht mol hia, jie, dee doa sajen: Vondoag ooda morjen well wie no dee ooda dee Staut gonen, een Joa doa bliewen, Haundel driewen un jewennen. Jie weeten äwahaupt nich, aus morjen woat sennen. Waut es daut Läwen? Daut es soo aus wan de Näwel äwa oppkjemt un boolt wada wajch weit. Wie hia opp de Ieed, wie plonen väl Dinja, wie haben väl Dinja, waut wie wellen doonen. Un wie sajen, wie woaren hia een Joa sennen, wie woaren doa een Joa sennen. Omkje Hein Fehr haud väl Plons, waut hee noch wudd jleichen to doonen. Doa wieren väl Dinja, waut hee noch wudd jleichen to doonen. Oba Jakobus, dee erinnat ons, waut es daut Läwen? Daut es een Näwel. Daut kjemt opp un dan weit daut wajch. Dan es et fuat, dan es daut Läwen äwa. Daut es soo kort aus daut Läwen es. Wie denkjen välmol, na jo, wan eene Persoon ieescht bie 80 es, ooda doa äwa, na jo, dan sent dee oolt jenuach. Dan es daut okay, wan dee stoawen doonen. Oba ver däm, dan well wie doa nich aun denkjen. Ver däm, dan es daut noch to junk, dan es daut noch to schod. Dan well wie doa nich aun denkjen. Un välmol dan schient sikj soo, daut wan wie denkjen, wie jleewen bie ons selfst soo, wan ekj doa bloos nich woa aun denkjen, dan woat daut nich woa sennen. Wan ekj bloos nich woa aun denkjen, aun stoawen, dan woat daut aul nich passieren. Un waut Jesus Jakobus hia sajen deit, waut es daut Läwen? Daut weit eemol äwa un dan es et jewast. Dan es et aula äwa. Un unless Jesus trigjkomen deit, dan woa wie aula no daut Grauf gonen. Wie woaren aula dee Wajch gonen. Wie woaren aula bat doa komen, wua wie woaren, wua ons Kjarpa woat äwafaulen un ons daut Läwen jewast. Un wie sent dise Wäakj, dise Doag noch wada sea erinnat doa aun. Bloos gaunz weinje Doag trigj, dan nobad ekj met Hein Fehr. Un dan kunn hee fein nobren met mie. Wie haben ons goot unjahoolen un hee vetald mie some Dinja, waut mie sea freiden to hieren. Hee vetald mie, daut hee haud sikj sien Läwen hanjejäft no Jesus Christus un hee wia sikj secha, toom en de Eewichkjeit nengonen. Daut wia hee sikj secha. Un daut freid mie, daut to hieren, daut freid mie, soon Zeichnis to hieren. Hebräa Kapitel 9, Varsch 27 sajcht: "Dän Mensch es daut soo bestemt, eemol to stoawen un dan daut Jerecht." Soo, ons es daut aula bestemt, wie woaren eemol stoawen un dan kjemt daut Jerecht. Un Omkje Hein Fehr säd, daut Jerecht wia hee reed fäa. Hee haud tweschen am un Gott haud hee Dinja äwareen jemoakt. Un bie am wia daut wichtich, daut de Menschen to goot hoolen, waut hee wull Menschen daut aula to goot hoolen, wua dee wieren kort jekomen aun am, un hee wull uk han, daut Menschen am sullen to goot hoolen. Oba weet jie, ekj jleew, am jinkj daut een bät soo, een Deel von ons daut gonen. Na jo, daut Läwen woat noch lang aungonen, daut woat noch Tiet han. Ekj weet nich, aus hee woat bie aule Persoonen han kunt Dinja trajcht moaken. Daut weet ekj nich. Oba wua emma hee kunn, deed hee. Wua emma hee haft kunt, doa haft hee Dinja trajcht jemoakt. Ekj weet, hee haft to mie jesajcht, daut hee wull soo jieren noch met siene Kjinja sikj dolsaten. Un de Tiet wia to kort, daut haft nich jeschauft. Oba hee haud met siene Kjinja äwa Phone jerät un hee haud met siene Jeschwista jerät un hee haud, soo väl aus hee haud kunt, haud hee äwareen jemoakt. Un soo aus ekj aul sajen deed, soone Tieden aus dit, dan sent wie erinnert, woo kort dit Läwen es. Daut diat goanich sea lang, dan stalpt ons Kjarpa äwa un dan es et jewast, dan sent wie wajch. Wan doa jemaunt stoawen deit, wua wie waut om rom jäwen, dan daut deit wee. Daut es eene Trennunk, waut doa passieren deit. Un dan deit daut wee, wan doa soo wäa stoawen deit. Un välmol dan sent doa soo noch väl Dinja, waut wie beschoden doonen. Na jo, ekj haud noch sult mea met dän nobren. Na jo, ekj haud noch dit sult sajen. Ekj wensch, ekj wia noch eemol met dän toopjekomen. Doa sent väle Dinja, waut wie dan beschoden doonen. Oba dan es et to lot. Un doa sent väle Dinja, waut wie, wan wie ons erinnern doonen, wan de Famielje toopkomen doonen un dee erinnern sikj von Pape, von Omkje Heinfäa, von een Brooda, dan kjennen see veleicht, denkjen see veleicht, na jo, dit es een Schod, daut wie daut nich han bät aundasch jedonen. Ooda waut emma daut Dinkj mucht sennen. Un dan välmol komen doa noch Dinja opp un dan lachen see doaräwa. Na, denkjt jie daut noch, wan Omkje Heinfäa mol dit deed, ooda wan dee mol daut säd? Doa sent spoosje Dinja, waut oppkomen doonen. Doa sent väle Dinja, waut doa oppkomen doonen, waut ons erinnern doonen. Wie kjikjen dän Mensch sien Läwen äwa. Woo es et jewast? Waut kjenn wie vetalen von de Persoon? Soo, ekj well die Moot moaken von doa, waut emma du feelen deist, waut emma en jieda eena de Aunjehieede fa Omkje Heinfäa, waut jie von doa feelen doonen, aus daut een Leet sennen es, aus daut Weedoag es, waut emma daut mucht sennen, aus daut een Oaja es, aus daut een Schoden es, waut emma daut es. Gott kaun daut vestonen. Jie kjennen daut no Gott brinjen, jie kjennen daut no Christus brinjen. Un dee kaun daut vestonen, dee kaun daut aula vestonen, waut jie derchgonen doonen. Un dee kaun junt doamet halpen. Daut eensje Dinkj, waut hee junt nich met halpen kaun, es, wan jie daut nich no am brinjen doonen. Wan wie daut nich no am brinjen doonen, waut ons oppem Hoat lijen deit, dan kaun hee ons doa nich met halpen. Oba wan wie daut no am brinjen doonen, waut ons oppem Hoat lijen deit, waut emma daut mucht sennen, dan well Christus ons doamet halpen. Un daut es een Dinkj, waut Omkje välmol sajen deed. Ekj hab am mearere Mol besocht, wan hee noch en Carmelita wia, un ekj hab am hia soo besocht. Un hee haft välmol to mie jesajcht, daut hee bäd väl. Hee brocht väl Dinja no Gott. Hee brocht väl Dinja ver Gott, waut am schwoa wieren. Oba hee docht nich, daut daut Läwen wudd soo kort sennen. Hee docht, doa wudd noch väl Läwen äwajebläwen sennen. Jakobus 4, Varsch 8 sajcht, Nodat junt no Gott, dan woat hee sikj doch dicht no junt komen. Wan wie ons nodren no Gott, dan woat hee dicht no ons komen. Soo nodat junt no Gott, toom daut hee woat dicht no junt komen. Ekj well junt vondoag eene Jeschicht vetalen hia soo, un dise Jeschicht finj wie en Markus Kapitel 2. Ekj woa daut hia soo läsen von Varsch 1 bat 12. Daut sajcht soo dit. Aus Jesus een poa Doag lota wada no Kapernaum kjeem, hieeden de Menschen, daut hee no Hus jekomen wia. Dan kjeemen soo väl toop un soogoa buten ver de Däa nich Rum wia. Un hee prädicht daut Wuat. Dan kjeemen uk vea Mana no am, dee eenen Jelämden druagen. Un wiels doa soo väl Menschen wieren, daut see am nich no Jesus brinjen kunnen, muaken see jrod bowa Jesus een Loch derch däm Dak, un leeten dän Jelämden met Drots toop rauf ver Jesus. Aus Jesus äaren Gloowen sach, säd hee to dän jelämden Maun: Mien Sän, die sent diene Sinden vejäft. Doa stunden soone, waut de Schreftjelieede wieren, de Schreftjelieede, dee bie sikj soo dochten: Wuarom rät dis Maun soo? Daut es een Jelasta. Wäa sajcht, aus Gott kaun Sinden vejäwen? Jesus Jesus wist en sienen Jeist soo boolt, waut de Menschen bie sikj em Hoat dochten. Un hee säd to an: Wuarom denkj jie soo äwa dise Sach? Waut es leichta to dän Jelämden to sajen: Die sent diene Sind vejäft, ooda to sajen: Sto opp, näm dien Bad un go? Oba daut jie weeten kjennen, daut de Menschensän hia opp de Ieed de Krauft haft, Sinden to vejäwen, saj ekj to dän Jelämden: Ekj saj die, sto opp, näm dien Bad un go no Hus. Hee stunt opp, neem sien Bad un jinkj rut, soo daut see am aula seenen kunnen. See wundaden sikj aula doaräwa un lowden Gott un säden: Soo waut aus dit hab wie noch niemols jeseenen. Dit es eene Jeschicht von een jelämda Maun un eene Jeschicht von fief Frind. De vea Frind, waut doa soo nich jelämt wieren, waut doa soo gonen kunnen, see nämen äaren jelämden Frint un see droagen dän no Jesus. Un ekj funk dise Jeschicht soo oppfaulent, wan ekj dise derchstudieren deed. Wiels välmol dan denkj wie nich aun, waut Jesus hia werkjlich deed. See nämen disen jelämden Maun un wellen no Jesus gonen un see sent sikj eenich, daut wan see woaren bie Jesus komen, Jesus woat disen jelämden Maun kjennen halpen. Un see sent aunhoolent, see seenen, daut daut soo voll buten ver de Däa, see kjennen goanich nengonen no dän. Un dan doonen see waut butajeweeneljet, waut wie vondoag wudden soo denkjen, Menschen räakjent daut eefach nich wieda. See gonen opp een Dak nopp met dän Jelämden un rieten eefach daut Dak op un loten am doa rauf met Bad toop ver Jesus. Loten see dän jelämden Maun doa soo rauf. Un dan sajcht daut, un aus Jesus äa Gloowen seenen deed, dan sajcht hee to dän: Sän, die sent diene Sinden vejäft. Un weet jie, wan ekj daut doa soo läsen deed, dan must ekj eefach stell hoolen. Dit es nich no waut see kjeemen. See brochten dän jelämden Maun doa soo han un see hopten een Wunda to seenen. See brochten dän doa soo han, see wieren om to doonen, daut dis Maun sull hia opp de Ieed gonen kjennen. See wieren om to doonen, daut dis Maun wudd jesunt sennen, dee wudd wada gonen kjennen. Oba wan Jesus säd: Sän, die sent diene Sinden vejäft. Ekj näm aun, aule Menschen han sikj veschrocken, han: Waut sajcht dis Maun? De Schreftjelieede, dee dochten bie sikj soo: Waut sajchst du? Daut es een Jelasta, waut du deist. Woo kaust du een Mensch, disen Mensch de Sind vejäwen? See sagen daut nich aun, de aundre kjanen daut nich, daut dit de Gottessän wia. See wieren om to doonen, waut see dochten, waut daut gaunz Wichtichste wia, daut dis Maun wada wudd gonen kjennen. Daut wia daut gaunz Wichtichste. Daut sajcht nich, wuarom dis Maun jelämt wia. Daut sajcht nich, woo lang dee jelämt wia, aus dee Staut jebuaren wia, ooda waut doa passieet wia. Daut sajcht ons daut hia soo nich. Oba daut sajcht, daut dee jelämt wia. Un Jesus säd: Die sent de Sind vejäft. Weet jie, de Menschen, dee dochten, un wie sent välmol krakjt soo. Un wie denkjen foaken soo: Na jo, Gott, heel am je han väa. Wie han jebät fa am: Gott, heel am. Heel sien Kjarpa. Wie seenen, waut doa butalich es. Un Gott sitt, waut doa ennalich es. Jesus Christus sitt, waut doa soo ennalich es. Oba woo välmol doo wie nich krakjt soo aus dise Menschen doonen? Wie brinjen eene kranke Persoon ver Jesus un wie räden: Gott, heel dise Persoon. Gott, heel am je han väa. Heel am von siene Krankheit, waut hee haud. Halp am doa loos von. Ekj wunda, wan wie am wudden han ver Jesus jebrocht un Jesus wudd jesajcht han: Han, die sent diene Sinden vejäft. Aus wan wie daut selwje wudden jedonen han. Daut es nich no waut wie kjeemen. Wie kjeemen doaropp, wie wullen een Wunda seenen. Dise Menschen hia, dee wullen een Wunda seenen. Dee wullen disen jelämden Maun seenen oppstonen un doa rutgonen. Un Jesus wist, waut daut Wichtichste wia. Jesus wist krakjt, waut doa soo needich wia. Jesus wist daut, daut daut Läwen hia soo opp de Ieed, daut es mau kort. Daut diat nich lang, dan wudd dis Maun wada omstalpen un faulen. Oba hee deed daut doawäajen. Un hee säd, ieeschtens säd hee: Die sent de Sinden vejäft. Un krakjt soo aus de Menschen doa soo, wie han aule onse Dinja, waut bie ons wichtja sent aus daut eewje Läwen. Wie denkjen soo: Na jo, wie sent noch junk, daut Läwen es noch lang ver ons. Doa sent noch een Deel aundre Dinja, waut doa soo ver daut komen doonen. Un wan de Tiet es, bat doa sent, wan wie oolt sent, ooda wan wie en Krankensbad sent, ooda wan wie woaren noch de Tiet han, dan woa wie Dinja rajcht moaken. Wie han aule Sorten Dinja, waut bie ons verkomen doonen. Wie han ieeschtens de Jesuntheit. Krakjt soo aus dise Menschen, de Jesuntheit, daut es bie ons sea wichtich. Wie wellen jesunt sennen, wie wellen koascht sennen, om daut wie kjennen väle Dinja doonen. Soo, see brochten disen Maun ver Jesus, heeld dän. Säd, dee saul oppstonen. Un hee deed lota uk aun uk. Wie woaren noch met nengonen. Oba ieeschtens, wie wellen jesunt sennen. Wie komen soo foaken ver Jesus: Jesus, heel mie. Halp mie met miene Jesuntheit. Jeff mie eene goode Jesuntheit. Un dan näakjstens, wie wellen noch een Deel toop schaufen. Wie wellen aule Dinja han. Wie wellen Goot doonen. Wie wellen Launt han. Wie wellen Jelt han. Ekj saj nich, daut dee Dinja oajch sent. Oba woo huach aun onse List sent aul dise Dinja? Un dan näakjstens, wie wellen eene goode Jemeenschoft han met Menschen rom ons. Oh, ekj well mie befrieen, ekj well eene goode Fru han, ekj well aul dise Dinja, ekj well Famielje han. Dee Dinja sent wichtich, oba dee sent nich daut Wichtichste. Dee Dinja, dee komen wieda rauf, wan daut ieeschte kjemt de Vejäwunk bie Jesus Christus. Daut ieeschte kjemt, daut wie motten rein un rajcht sennen ver Jesus Christus. Oba wie sent välmol, oabeid wie een bät äwarauscht un dan kjemt daut näakjste, kjemt veleicht välmol, ekj well en Kontroll sennen. Ekj well Dinja miene Wajch doonen. Mie brukt kjeena väasajen. Ekj well de Dinja soo doonen, aus waut ekj jleew, daut daut fälen deit. Nich soo, aus waut jemaunt else jleewen deit. De Bibel, dee woa ekj studieren, wan et ieescht bat doa kjemt. Noch fält mie daut nich. Daut woa ekj doonen, wan et ieescht bat doa kjemt. Un dan woa ekj mie doa nenloten. Un dan woa ekj mie doa goot nenlajen. Un dan woa ekj rajcht läwen. Soo välmol ha wie, un doa sent välmol noch aundre Dinja, waut bie ons wichtja sent. Ekj ha Hein Fehr nich sea kjanen jelieet. Ekj ha am nu mau de latste poa Moonat kunt kjanen lieren. Onjefäa von Wienachten bat nu, waut ekj am jekjant ha. Soo, daut sent mau poa Moonat, oba ekj ha jehieet, hee haft sien Läwen nich emma soo jeläft, aus hee nu de latste Doag deed. De latste Doag, Gott wia jnodich met am, wia jnädich met am un hee jeef am de Tiet, daut hee kunn Dinja äwareen moaken, hee kunn Dinja rajcht moaken. Bie am wieren aundre Dinja uk wichtja. Eene lange Tiet von sien Läwen wieren dise Dinja, waut bie am wichtich wieren, nich soo sea de Vejäwunk bie Gott. Doa wieren aundre Dinja, waut doa wichtich wieren. Oba doa kjeem de Tiet, wua hee säd, daut dit es mie nu daut Wichtichste. De lotre Tiet, waut ekj am jekjant ha, wia am daut daut gaunz Wichtichste, de Vejäwunk. Daut daut hia soo wudd kloa sennen, daut daut doa soo wudd rein sennen. Daut wia bie am sea wichtich jeworden. Un ekj well vondoag jiedrem aunsporen, daut daut saul bie ons daut Wichtichste sennen. Oba soo aus ekj ieescht aul säd, daut välmol, dan es daut bie ons wiet unjen en de List. Wie haben een Deel aundre Dinja. Vejäwunk es bie ons wiet unjen. Daut et needich es, daut ekj jemaunt, selfst wäm vejäwen doo, na, daut woa wie noch. Un daut ekj no eenen aundren go om Vejäwunk froagen, na, daut kjrie wie noch. Un waut daut gaunz Wichtichste es, daut wie Gott om Vejäwunk froagen. Daut wie daut doa soo rajcht haben, daut wie tweschen ons un Gott, daut daut doa soo rajcht es. Daut es daut gaunz Wichtichste. Wan daut doa soo es, dan es doa soo nuscht nich, waut doa soo tweschen ons un Gott stonen deit. Weet jie, daut eensje Dinkj, waut tweschen ons un Gott stonen deit, daut es onse Sind, waut doa soo tweschen stonen deit. Un wan wie doamet dealen doonen, dan es daut nich mea doa. Un trigj no Markus hia soo, Jesus säd to am: "Nemm dien Bad, sto opp un go." Un hee wees daut gaunz kloa, daut ekj ha, aus Jesus, hee haud de Macht, de Sind to vejäwen. Un hee deed daut doawäajen, fa ons deed hee daut een bät äwarauscht, nich soo? Wan hee ieescht haud, hee sull dän Maun heelen, un dan daut de Maun kunn gonen schaufen veleicht, un dan wudd de Maun kjennen sien Läwen rajcht moaken, nich soo? Daut es een bät äwarauscht, aus waut wie välmol denkjen doonen. Oba bie Jesus wia daut daut gaunz Wichtichste. Dee säd, hee sach, daut wia daut Wichtichste, wie hee sach, de Eewichkjeit, daut es daut Wichtichste. Daut es väl lenja aus daut Läwen hia opp de Ieed. Soo aus wie ieescht aul läsen deeden en Jakobus, daut ons Läwen hia soo, daut es een Näwel, daut pust eemol un dan es et äwa. Oba wie sent soo aum to doonen, aun woo daut hia soo woat sennen, woo scheen daut hia soo woat sennen. Wie wellen daut aule daut Baste hia soo opp de Ieed haben. Dise latste Wäakj, wan ekj met de Famielje, met some von de Famielje toop trafen deed, dise latste Doag, hab wie somewhat jenobat. Na, waut haft am jehent väa, waut fa een Läwen haft hee jehaut? Un wua es hee jewast? Un woo un waut? Hee wia een Maun, waut doa een bät jereist haft. Hee es von hia soo mol no Kanada un wada trigj hia soo han. Hee haft veschiedne Städen jewont, hee haft veschiedne Städen jeschauft. Un hee haft uk vebräakjet Läwen hinjajeloten. Oba hee haft een Deel von daut haft hee kunt oppfiksen. Soo goot aus waut hee bie sikj kunn, haft hee oppjefikst. Un daut freit mie to hieren, daut hee daut jefikst haft. Daut hee soo väl aus waut hee kunn, om sienshaulwen haft hee proowt to fiksen. Un ons es daut schod, daut hee daut nich aula haft kunt, oba soo aus ekj ieescht aul säd, daut opp eemol haustich, dan es daut Läwen bloos äwa. Dan es daut, wie komen bie een Enj un doa schnitt daut auf. Un doa es daut derch. Von doa wieda, waut wie bat doatoo nich jedonen han, von doa wieda es daut derch. Oba mie freit daut to hieren, daut em Jeheim väa tweschen am un Gott haud hee daut kloa, daut hee wist sikj, hee wia sikj secha äwa siene Seelichkjeit, hee wist daut, daut hee haud Jesus Christus aunjenomen aus sien perseenlicha Heilaunt, un hee haud Gott jefroacht om Vejäwunk. Un daut wia bie am sea wichtich, un daut es daut gaunz wichtichste Dinkj. Un trigj no Markus, hia soo, Kapitel 2, Varsch 10 un 12, Jesus sajcht daut hia soo dise Wajch, hee sajcht daut: Oba daut jie weeten kjennen, daut de Menschensän hia opp de Ieed de Krauft haft, Sinden to vejäwen, säd hee to dän Jelämden: Ekj saj die, sto opp, nemm dien Bad un go no Hus. Hee stunt opp, neem sien Bad un jinkj rut, soo daut aule am seenen kunnen. See wundaden sikj aula doaräwa un lowden Gott un säden: Soo waut aus dit hab wie noch niemols jeseenen. Wan Jesus ieescht to dän säd: Sto opp un go hia rut, dan wundaden de Menschen sikj. De Menschen wundaden sikj un lowden Gott. Äwa daut fisische Dinkj, waut hia passieet wia, dan lowden see Gott. Ieescht wan de Sinden vejäft wia, doa deeden see bie sikj opp Stelles daut noch eefach een bät nospattren. Oba nu, wan daut fisische Dinkj jeheelt wia, dan lowden see Gott. Weetst, Jesus, dee sach daut Bilt, soo aus daut werkjlich wia. Jesus, dee sach daut fa waut daut wia enne Eewichkjeit nenn. Jesus säd: Ieescht fält met de Sind to dealen. Dan woa wie met daut Fisische dealen. Un de Menschen hia soo, wan daut Fisische ieescht, nu steit de Maun opp un dan lowen see un priesen Gott. Oba weetst, Jesus deed daut, dee heeld dän Mensch fisisch, toom daut de Menschen daut seenen kunnen, daut doa wia eene jratre Krauft. See kunnen daut nich seenen, daut dän de Sind vejäft wia. Jesus säd daut: Sän, die sent de Sind vejäft, oba daut kunnen see nich seenen. Wie, soo lang aus wie en dit Kjarpa sent, wie kjennen daut nich seenen, daut de Sind vejäft sent. Wie kjikjen no daut, waut doa fisisch es. Un Jesus haft väle Menschen jeheelt. Hee muak de Blinje seenen, hee wakt de Doodje opp, Lazarus, hee roopt dän ut däm Grauf rut. Un hee deed väle veschiedne Dinja, waut hee deed. Un ekj jleew emma wada, hee deed daut doarom, toom siene Krauft wiesen, daut hee haud eene jratre Krauft, aus waut wie Menschen hia han. Un weetst du waut? Aul dee Menschen, waut hee hia soo opp de Welt fisisch heelen deed, dee storwen aula. Daut wia aula mau een kort Stootje, waut dee läwden, un dan storwen dee. Oba wan hee säd, die sent de Sinden vejäft, daut jeit bat enne Eewichkjeit. Daut es daut jratre Bilt, wua wie no kjikjen doonen. Un daut wia bie am Jefäa, bie am wia daut sea wichtich: Sent miene Sinden vejäft? Am wia daut onjemaklich, hee haud Wee doa, hee haud een Onjemak, hee wudd han jejleicht, daut daut veleicht nich aula doa wia, oba bie am wia daut de lotre Doag, wia am daut väl wichtja: Sent miene Sinden vejäft? Sto ekj rajcht ver Gott? Un krakjt soo aus dise Menschen hia soo deeden, soo väl mol, woo doo wie daut nich krakjt soo daut? Wie seenen daut, wan een Mensch krank es, wie wudden han een Wunda jlikj to seenen. Wie wisten, daut om to han, väa wia sea krank un fisisch doa naun to kjikjen. Na, daut leet nich sea goot. Daut leet soo, dee wudd aul nich lang läwen. Un wan wie hauden äwa am jebät, opp eemol dan wia sien Rigjen jlikj un hee wia bloos voll Energie un hee haud jegonen, wudd wie Gott jeloft un jepriest han, wudden vejäten han von siene Sind. Weetst du, wie sent vondoag noch nich väl aundasch, ooda noch nuscht aundasch aus de Menschen to dee Tiet wieren. Un weetst du, ekj sie hia soo selfst väa un kom ekj kort en dit Dinkj. Dan bäd ekj to Gott äwa Menschen, heel dee doch. De Menschen sent en Onjemak, oh, heel dee. Un de Bibel sajcht uk, wie sellen dise Dinja doonen. Oba soo väl mol vejät wie daut wichtjre Dinkj. Wuarom es dis Mensch krank? Daut es fisisch. Wie woaren hia mau een kort Stootje läwen. Daut woat nich sea lang. Wie woaren aula stoawen. Wua steist du met diene Seelichkjeit? Daut es een väl wichtjret Dinkj. Wua best du? Wie sent nich vesproaken, daut wie morjen woaren kjennen han. Wie sent nich vesproaken, daut wie de näakjste Stund noch läwen woaren. Ons es de Eewichkjeit vesproaken. Un en de Eewichkjeit nengonen, doa sent bloos twee Wäaj, daut es de Hal ooda daut es de Himmel. Un Menschen, ekj well daut hia soo rein gaunz kloa moaken, daut du kaust een gaunz vollet Läwen han, du kaust een Deel Success han hia soo opp de Ieed. Un daut Läwen, daut kaun 80, daut kaun 85, daut kaun bat 100 Joa oolt sennen. Oba wan du en dee Tiet nich hast dien Läwen oppjemoakt fa Jesus Christus, dan es daut een waste jewast. dan haft die daut rajcht nuscht nich jeholpen. Dan jeist du en de Eewichkjeit nenn un woascht en de Eewichkjeit en de Hal sennen, vedaumt, fa emma. Dän Tiet, waut wie hia soo opp de Ieed han, dän Tiet es ons jejäft, toom ons wälen, wua wie en de Eewichkjeit nenn gonen doonen. Reema 10, Varsch 13 sajcht: Wiels wäa emma dän Harn en sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Wie motten daut aunerkjanen, daut wie faulen aula kort. Ons fält aula de Radunk von Jesus Christus. Doa es nich eena von ons, waut doa goot jenuach es, waut doa soo woat jenuach Goodet doonen, daut du die woascht em Himmel nenn schaufen. Daut woat onmäajlich schaufen. Du kaust die nich em Himmel nenn oabeiden. Daut es eensich derch de Jnod Jesus Christus, daut wie nom Himmel komen kjennen. Reema 6, Varsch 23 sajcht: Daut Loon, dee de Sind tolen deit, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Jesus Christus, ons Harn. Wan wie wellen onse Sinden betolen, daut es de eewja Doot. Oba Gott haft ons sienen Sän jeschonken, toom daut wie kjennen daut eewje Läwen han, toom daut wie kjennen en daut eewje Läwen nenkomen. Un du motst daut ieeschtens enseenen: Ekj sie onrajcht. Gott es rajcht. Ekj sie kort jekomen. Gott schekjt sienen Sän, toom wua ekj kort kjeem, toom daut hee daut wudd betolen. Hee wudd miene Sind opp am nämen un hee wudd daut vollkomen moaken. Daut mott wie ieeschtens enseenen. 1. Johanes 1, Varsch 9 sajcht: Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie onse Sinden bekjanen, hee es tru un jerajcht un hee vejeft ons un hee reinicht ons von aul onse Onjerajchtichkjeit. Daut es een wundascheenet Dinkj. Daut es een Dinkj, waut wie nich fisisch seenen kjennen, soo aus dee hia en Markus, dee kunnen nich seenen, waut doa soo woarhauftich passieren deed. Wan Jesus säd: "Sän, die sent diene Sinden vejäft", de Menschen, dee schmustaden doaräwa. Wan Jesus ieescht säd: "Sto opp, nemm dien Bad un go", dan, oh, dan priesden see Gott. Nu wia waut Grootet passieet. Daut jratre Dinkj passieed, wan Jesus säd: "Die sent de Sinden vejäft." Daut es, wua daut jratre Dinkj passieren deed. Wie motten ons Läwen bekjanen no Jesus Christus. Reema 10, Varsch 9 un 10 sajcht et dit: Wan du met dien Mul Jesus aus Herr bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa em Hoat jleeft, woat jerajcht, un wäa met dän Mul bekjant, woat seelich. Sent daut nich wundavolle Varschen? Wan wie daut aunerkjanen doonen un wie daut met dän Mul bekjanen doonen, daut Jesus es vom Doot oppjestonen, un wie daut em Hoat jleewen doonen, daut hee fa miene Sinden jestorwen es, dan sie wie seelich. Daut es soo eefach aus daut kaun woaren. Oba soo väl mol jleew wie: "Nä, ekj mott mie daut vedeenen. Ekj woa proowen noch een bät mea goode Dinja to doonen. Ekj woa noch dit proowen to doonen, daut proowen to doonen." Wie sent soo väl mol, dan proow wie daut uttowäajen, proow wie onse schlajchte Woakjen met de goode Woakjen uttowäajen un daut woat onmäajlich utkomen. Du kaust onmäajlich jenuach goode Woakjen doonen, om daut du diene schlajchte Woakjen woascht kjennen utwäajen. Daut woat onmäajlich nich schaufen. Daut es eensich derch Jesus Christus, daut wie de Radunk kjennen han. Openboarunk 3, Varsch 20 sajcht: "Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun. Wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, bie däm woa ekj nenkomen, met am toop äten un hee met mie." Wan Jesus Christus vondoag bie dien Hoat steit un kloppat doa aun, un du hieescht siene Stemm, moak de Däa op. Lod am aun, lod am en. Saj: "Komm nenn, ät met mie." Hee woat met ons toop äten, wie kjennen met am toop äten. Daut es soo eefach aus daut kaun woaren. Hein Fehr haud daut kloa. Hee haud de Entscheidunk jemoakt. Hee haft mie daut weens dreemol jesajcht. Hee säd: "De Entscheidunk hab ekj jemoakt. De Entscheidunk, ekj hab Jesus en mien Hoat nenjekjräajen. Un ekj hab am jefroacht om Vejäwunk. Ekj hab Buße jedonen bie Gott." Vondoag es Omkje Hein Fehr en de Eewichkjeit nenjegonen. Aul jistren jinkj hee en de Eewichkjeit nenn, oba vondoag see wie sien Kjarpa hia soo noch. Daut es aules, waut wie hia han von am. Sest es doa nuscht nich mea. Omkje Hein Fehr es nich mea met ons. Morjen kaust daut du sennen. Ooda ekj. Wie weeten daut nich. Ons es daut nich vesproaken, daut wie morjen noch läwen woaren. Ons es daut nich vesproaken, daut wie dän näakjsten Odem woaren nämen. Un ekj well daut sea utdrekjen, daut de Tiet, waut du hia opp de Ieed hast, daut gaunz wichtichste Dinkj es, daut du daut woascht aunerkjanen un daut du daut woascht äwareen moaken, daut du daut woascht enseenen kjennen, daut de Vejäwunk fält doa soo. Daut es daut gaunz wichtichste Dinkj. Ekj sie mie secha, dise latste Doag, waut Omkje Fäa noch läwen deed, wenscht hee sikj, daut hee dee Entscheidunk Joaren trigj jemoakt haud un hee daut utjeläft haud. Sien Läwen wudd een gaunz aundret Bilt jejäft han. Oba weet jie, soo väl mol, dan denkj wie soo, daut kjemt noch, daut woat noch komen. Wan ekj em Krankensbad ligj, dan woat et woaren. Oba dan opp eemol haustich, dan dämmat et un dan es et aula. Daut kaun derch een Onjlekj sennen, daut kaun waut emma daut es, daut kaun, wie han nich aule, nich aule Menschen han de Jeläajenheit, wua dee noch kjennen em Krankensbad ligjen. 1. Johanes 5, Varsch 11 bat 13 sajcht et dit: Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft. Un dit Läwen es en sienen Sän. Wäa Gott sienen Sän haft, haft Läwen. Wäa sienen Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Wie kjennen daut weeten, daut wie daut eewje Läwen haben. Un weet jie, daut freit mie to hieren von Omkje Fäa, daut hee daut sajcht: "Ekj weet daut, ekj hab daut eewje Läwen." Hee wist daut, daut hee wia nich perfekt. Hee wist, daut hee haud väl Dinja jedonen, waut hee sea regretten deed, waut am sea schod wia, daut hee dee Dinja jedonen haud. Hee wist daut, daut hee nich perfekt wia. Wie weeten daut, daut hee nich perfekt wia. Ekj weet daut, daut ekj nich perfekt sie. Wan ekj mien Läwen kunn äwadoonen, doa sent väle Dinja, waut ekj wudd aundasch doonen. Oba ekj kaun mien Läwen nich äwadoonen. Oba ekj kaun von hia wieda wajch gonen. Un ekj well en jiedrem eenen aunspornen, wäa hia vondoag es, wäa emma miene Stemm hieren deit. Moak die de Entscheidunk secha, daut du daut weeten deist, daut wan du dän latsten Odem nämen deist un du en de Eewichkjeit nengonen deist, daut du bie Jesus Christus best. Jesus Christus sett bie Gott to de rajchte Haunt. Un hee es de Rechta. Un wan wie am bekjanen doonen ver am un wie sajen: "Ekj sie kort jekomen, hool mie miene Sinden to goot, vejeff mie fa waut ekj jedonen hab." Hee es jnädich. Un hee vejeft ons aules, waut wie jedonen haben. Un wie am aunkjrieen un sajen: "Jesus Christus, ekj aunerkjan daut, daut du best de eensje Wajch nom Himmel, du best de eensje Wajch en daut eewje Läwen nenn. Un ekj aunerkjan daut, un ekj näm daut aun, waut du aum Kjriez fa mie jedonen hast, un ekj froag, daut du wurscht en mien Läwen nenkomen, muchst du dienen Jeist en mie nenjäwen, daut ekj kaun bie die en de Eewichkjeit sennen." Waut je de Bibel sajcht, en dän Moment woat ons Jeist em Himmel setten un hee schekjt ons sienen Jeist. Dan go wie rom met Jesus Christus sien Jeist, onse Seel un ons Kjarpa. Dan sent wie vom Nieen jebuaren, dan sent wie wada jebuaren, dan sent wie Kjinja Gottes. Un doa es rajcht nuscht nich, waut ons ut dän Himmel rutrieten kaun. Doa es nich huach ooda läach, doa es nich Jewault, nich Eewichkjeit, doa es nuscht nich, waut ons doa rutrieten kaun, wan wie en de Eewichkjeit sent, daut eensens ekj kaun sajen: "Jesus, von die well ekj nuscht nich mea." Ekj kaun am aufsajen. Oba wan du werkjlich von Jesus jeschmakjt hast un du werkjlich de Fräd em Hoat hast, dan hast du niemols nich een Velangen, von Jesus wajch to waundren. Daut es soo harlich, soo scheen, nu aun Jesus to waundren. Daut es soo scheen, dicht bie am to gonen un de Fräd em Hoat to haben. Die dol lajen aum Enj Dach, Kopp opp dän Kjessen lajen, aus ekj zemorjes oppwak ooda nich. Jesus es met mie. Daut es mien Doont. Es daut nich een wundascheenet Dinkj, waut Jesus Christus fa ons jedonen haft? En dise Oostatiet erinnern wie ons, waut Jesus hia opp de Ieed kjeem doonen fa ons. Stelle Friedach celebrate wie, wua am wort aum Kjriez jenoagelt. Vondoag celebrate wie, daut hee oppstunt. Daut Grauf es ladich. Jesus stunt opp. Hee fua nom Himmel, hee saut bie Gott siene rajchte Haunt. Un hee schekjt dän Heiljen Jeist, daut wie aule kjennen Jemeenschoft haben met am. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, wie komen ver die un Gott, ekj dank die. Ekj dank die, daut du dän Wajch no de Eewichkjeit hast jepaved fa ons. Du hast dän soo leicht jemoakt fa ons, daut wie kjennen en de Eewichkjeit nengonen. Un Herr, doa dank ekj die fäa. Un ekj dank die fa Brooda Hein Fehr. Ekj dank die, daut du derch dien Heiljen Jeist am aunschieren deetst un daut hee sien Hoat opmuak fa die, Herr. Herr, du best de rajchta Rechta. Oba Herr, soo wiet aus wie weeten doonen, dan haud Omkje Hein Fehr Fräd jemoakt tweschen am un die. Un Herr, doa dank wie die fäa. Un Herr, ekj bäd vondoag fa siene Kjinja, ekj bäd fa siene Grootkjinja, ekj bäd fa siene Aunjehieede, de Famielje, ekj bäd fa dee, ekj bäd fa jiedrem een von dee, daut see muchten dee Fräd em Hoat feelen kjennen. Un daut see muchten selfst no dee Städ komen, wua see wellen dee Fräd han, wan see dee noch nich han. Un Herr, ekj froag, daut du muchst von hia soo met de Famielje gonen, muchst du nu aun an sennen, mucht diene Jnod met an sennen, muchst du an aunschieren, muchst du an diene Leew loten feelen. Herr Jesus, dit bäd ekj en Jesus Christus sien Nomen. Amen. Dankscheen, Henry, fa de Wieed. Näakjste woa ekj John un Julia Knolsen oppkjrieen un fuaz no däm kaun Willi Fehr oppkomen, om de Läwensjeschicht läsen. Ekj hab probably nich jefigured, wie wudden toopkomen, daut es dit. Nich nenjeplont, daut wia et nich. Un wie kjrieen uk de opportunity, een poa Doag trigj es dit met special number proowen toop to kjrieen. Un ekj frei mie voll, de Menschen, waut soo short term notice han, jo jesajcht, om hia met sinjen. De ieeschte Leet, waut wie sinjen wellen, es On Jordan's Stormy Banks. De ieeschte Varsch jetzt es dit: On Jordan's stormy banks I stand and cast a wishful eye to Canaan's fair and happy land, where my possessions lie. Ekj kaun mie bloos väastalen, woo Henry Fehr daut probably uk haft de latste poa Doag un bloos met een wenschvollet Uag kunt äwa dän Jordan kjikjen, nich soo? Un sent wie nich soo dankboa fa de Kjriez, waut symbolizen deit, waut doa passieet. Wie brucken ons nich vedeenen, de Eewichkjeit, daut wie kjennen doa oppenden, wua wie wellen. 'Cause wan wie musten doafäa schaufen, wudd Henry probably nich aun Tiet jehaut, daut Hus, so. Thanks to our Lord and Savior, daut hee sien Läwen jeef. Soo woa wie een poa Leeda sinjen. Well jie bät oppkomen, de Jeschicht läsen? Jun Bulletin, jun Zadel, dee haft de Jeschicht bowen, un jie wellen metgonen kjennen, well ekj. Un eent woa ekj met äwagonen, waut sien Läwen krakjt wia. Heinrich Fehr was born April 26, 1953, in Chihuahua, Mexico, to Heinrich and Anna Fehr. Heinrich married his wife, Susie Bickert, in Blue Creek. Heinrich and Susie had four children, Brian, Bernie, Jason, and Amanda. Heinrich worked in Canada as a roofer for some years. While working as a roofer, he fell and damaged his back. Approximately in 2007, he moved back to Belize. For the last 3 years, Heinrich built concrete blocks in Carmelita, Orange Walk. Heinrich is predeceased by his wife, Susie, his parents, three brothers, and two sisters. Heinrich is survived by his four children, 10 grandchildren, three brothers, and five sisters. Heinrich passed away on April 14, 2022, at 2:50 p.m. at the Blue Creek Retirement Home after a battle with cancer. Dan woa ekj daut aundre Poat noch met äwa Dietsch äwagonen. Heinrich Fehr wort dän 26. April 1953 en Chihuahua, Mexiko, aus Sän von Heinrich un Anna Fehr jebuaren. Heinrich fried siene Fru Susie Bickert aun Blue Creek. Heinrich un siene Fru hauden vea Kjinja, Brian, Bernie, Jason un Amanda. Heinrich schauft eenje Joa en Kanada aus Däakja buen. Doabie staut hee sienen Rigjen un daut jinkj met schwoa wieda. Onjefäa en 2007 trock hee trigj no Belize. En de latste 3 Joa bud hee Cement Block en Carmelita, Orange Walk. Heinrich es von siene Fru Susie, siene Elren, dree Breeda un twee Sestren, waut ver am jestorwen sent. Heinrich hinjalat siene vea Kjinja, 10 Enkelkjinja, dree Breeda un fief Sestren. Heinrich storf dän 14. April 2022, 2:50 Nomeddach en Blue Creek Altenheim, no eenen Kaumf jäajen Kjräft. Dankscheen, Willy. Nu woa wie een Open Mic haben, wan doa irjentwäa wudd jleichen waut to sharen, nu, jie sent welkom opptokomen. Na jo, wie sent aula aus mien Brooda, waut doa bennen lijen deit. Wie haben am väl, väl jeholpen. Un wie freien ons sea, daut wie daut haben kunnen. Ons es nich een Dach schod, waut wie haben jedonen. Un ekj haud mie utjedocht, hoo ekj dan, auf wie kjikjen deeden, auf Jesus oppjestonen es, well ekj mol een Varsch läsen, ieeschtens, dan sajcht: Un er lieed see hoolen aules, waut ekj junt befolen hab. Un siehe, ekj bän bie junt aule Doag bat aun daut Weltenj. Soo, hee licht doa nich mea. Hee es doa nich mea. Un soo jinkj mie met mienen Brooda uk. Un wie wullen no Altenheim foaren. Wie wieren doa ieescht. Ekj säd, ekj wull no däa aunputtren. Sajen: "Good morning, Henry." Ooda "Good afternoon", waut emma. Oba dee wia doa nich. Hilt sikj jlikj. Un wan wie no Carmelitas foaren, sien Tus, hee es doa nich. Daut Hus es doa, hee es doa nich mea. Un dan wia mie soo, aun Matäus 28, Varsch 6, wie moaken dän Varsch. Er ist nicht hier, er ist auferstanden. Wie er gesagt hat, kommt her und sehet, die Stätte ist hier gelegen hatte. Soo, hee haft doa jeläajen, hee es doa nich mea. Nu licht hee opp eene aundre Städ. Wie weeten daut, hee es frie. Soo, onse Uagen, onse Aufsecht nu es hee frie jeworden. Wiels aus hee bekjant haft, hee haft jesajcht, see ons morjes, wan wie oppstunden, dan Carmelitas säd, ekj haud de Nacht äwa jebät. Ekj haud nich, meist nich jeschlopen. Un hee säd, hee haud sikj jefreit, waut hee wia zemorjes wia, un hee haud jebät. Un een Dach es hee besondasch. Hee freid sikj, daut wäa hee nu wia. Daut hee wia nich mea de Ekj, waut hee wia, wia de Ekj, dee wia jestorwen. Un hee säd, Hee säd een Dach to mie, wan ekj soo owes kunn enschlopen un zemorjes met Jesus toop oppstonen, woo harlich wudd daut sennen, säd hee mie. Soo, ekj stunt doa met bie. Un wan ekj dan denkj aun waut Hein Johnson aul läsen deed, daut wia mie sea wieetvoll. Un dan weet wie, daut hee daut, aus ekj haud, de latste Tiet besondasch, hab ekj bejäajent, daut sajcht et, daut es 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13. Henry haud aul jeläst, oba ekj well daut eemol läsen, wan june Tiet nich too lang es. So, solches habe ich euch geschrieben, die ihr glaubt an den Namen des Sohnes Gottes, auf dass ihr wisset, dass ihr das ewige Leben habt und dass ihr glaubt an den Namen des Sohnes Gottes. Un daut es waut hee jleewd. Hee jleewd aun dän Nomen von waut Jesus am haud frie jemoakt. Un doa freid wie ons sea too. Un dän latsten Dach Vemeddach, daut ekj noch, fruach hee mie, aus ekj wull, aus wie wullen toop bäden. Un hee jeef mie nich de Jeläajenheit, daut ekj bäden kunn. Hee deed daut. Dan deed hee extra noch sikj oppnämen, doa wua emma hee jefält haud. Aun aule Menschen un aun ons, waut wie am jeholpen hauden, daut doa mucht bie Gott Vejäwunk sennen un bie ons Menschen. Hee wull nich bloos bie Gott, bie ons Menschen uk soo. Un dan, wan hee es haud, dan haud ekj de Jeläajenheit. Un daut jinkj mie soo scheen, wiels wie hauden jesäajende Tiet. Daut wia de latste Zemorjes. Un dan Nomeddach, dan wia hee sea aunhoolent, ekj sull doa hankomen. Un hee jeef nich opp. Hee jeef nich opp. Un besondasch de latste poa Doag wia hee sea aunhoolent, ekj sull doa sennen. Besondasch de latste Dach noch dolla. Un wan ekj een Dach trigjkjikjen doo, kaun ekj daut goanich jleewen, daut hee hia nu lijen deit. Wan ekj denkj aun Dinja zemorjes. Sorry. Ekj jleew, wie Meddwäakj. Zemorjes, jleew ekj, daut. Un hee wia dan, wia hee noch soo brow, soo freid, hee lacht, wie bie de Klinik, hee lacht. Un hee wia noch met soo sposich. Ekj denkj mie scheen, ekj docht soo, wow. De Brooda es eefach läwendich jeworden, soo. Oba hee wia läwendich bie Jesus Christus. Dankscheen fa de Tiet. Wan doa noch wäa well irjentwaut sharen, de Mic es noch op to. Ekj hab Hein ver von väle Joaren jekjant. Un soo aus jesajcht wort, some von daut Läwen, doa wia hee nich sea brow met. Un dan docht ekj, hey, von mien ieejnet Läwen, doa sent uk Dinja, doa wia ekj nich brow met, doa sent wie kjeemen passieet. Un dan docht ekj trigj aun waut hia een Rädna een Stoot trigj sajen deed. Daut es hia vondoag aul jesajcht, wan wie aun onse Woakjen denkjen doonen un daut opp eene Schol oppstalen, dan daut uk sea hastich äwa, dan sent wie schuldich. Un daut, waut wie dise Doag fieren doonen, daut Jesus aum Kjriez jestorwen es, hee storf fa mie, fa miene Sindenschult. Un latst wort opp de Schol wort een Lajch Bloot oppjelajcht un some räden von, well, rieekjt een Lajch Bloot too, ooda wuarom opp een Lajch Bloot? Un well, ekj saj, daut rät von daut Opfa. Daut Opfa Jesu, daut rieekjt too. Un aus een Lajch Bloot ooda waut emma dan wia, Jesus jeef sien Läwen han un hee jeef et fa mie un hee jeef et fa die un hee jeef et fa de gaunze Welt. Aus waut wie doamet doonen, daut es de Unjascheet, waut et moaken woat aun jan Dach. Un ekj frei mie, daut hee sikj hanjejäft haft un daut Opfa aunjenomen, daut es uk fa ons aula. Daut Opfa es doa, daut Opfa es jejäft, de Enlodunk es doa fa jiedem eenen. Dankscheen. Ekj frei mie, daut ekj dise Jeläajenheit hab, hia vondoag Poat to sennen von dit. Ekj hab Hein Fehr kjanen jelieet, wiels dee mol no Blue Creek trakjen deed. Hee kjeem doa no daut hinjaschte Darp, wua ekj wonen deed, wua miene Elren wonen deeden, wua wie oppwossen. Ekj hab Hab väl Tiet jespent met am toop, Donald. Ekj hab foaken fa am jeschauft. Ekj wia gooda Frint met am. Mie denkjt daut, daut hee sikj befrieen, hee befried sikj met miene Fru äare Nicht. Oba ekj frei mie väl dolla, daut hee sien Läwen jeendat haft von waut hee dan deed. Hee stunt nie nich too, daut sien Läwen, daut hee en Dinja benn wia, wua wie nich äwareen denkjen deeden. Daut stunt hee nie nich too, oba hee wist daut un ekj wist daut, daut hee een Läwen haud, waut hee nich emma metstalen deed. Oba see trocken dan no Kanada un von doa aun hab ekj nich mea soo väl Kontakt jehaut met am. Un wie wieren nu äwa däm, ekj wist daut hee, wie haben ons een poa Mol jetroffen, waut hee hia aul trigj en Belize wia, wond, oba nich sea väl waut. Nu äwa däm wia wie en Mexiko fa 3 Joa. Un wie sent een poa Wäakj trigj. Un ekj sie nu dree Mol bie am jewast. Oba daut wia een gaunz aundret Vetal met am, aus waut daut ieescht verhäa wia. Dän Zemorjes, ea hee storf, wia ekj doa noch, twee Mol wia ekj doa Zemorjes noch. Un dan räd wie noch eemol von, un ekj fruach am gaunz kloa: "Hast du werkjlich Fräd? Best du em Fräd, wan du denkjst aun Jesus to bejäajnen?" Hee sajcht: "Ekj hab gaunz Fräd." Un daut wia soon aundret aus waut ekj von verhäa kjanen deed. Pries dän Herrn, Gott sei Dank, daut hee de Entscheidunk jemoakt haft. Un wie, dee wie läwen, un wie haben vondoag noch de Entscheidunk to moaken. Wäa nich de Entscheidunk jemoakt haft, wie haben de Jeläajenheit, de Entscheidunk to moaken. Een Dach woat ons de Odem wajchjenomen woaren un wie woaren wajch sennen. Soo, Gott sei Dank, daut hee de Entscheidunk jemoakt haft. Välmol dankscheen. Dan jleew ekj, woa wie aufschluten noch met een Leet. Derch Gott siene Jnod, un wie sent dankboa fa waut Jesus Christus fa ons jedonen haft, daut wie aun jan Dach uk woaren kjennen, wie sent doa, wan onse Nomes hia uk woat em Himmel. Wan de Har emol woat roopen, daut de Tiet es aufjerant, un de Morjen sitt soo sea scheen un kloa. Wan de Selwje sikj dan saumlen doa aun janen Himmelsdach, wan de Har mie roopt, Dan woa wie, waut daut Soakj woat rutjedroagen woaren nu, dan wudd ekj bäden, daut jie een bät sitten bliewen, dan lot de Famielje ieescht rutgonen un dan woaren de Ushers no väaren komen un von väaren aun de Menschen dan rutleiden. Oba wie wellen aufschluten noch met een Jebäd. Gott, wie danken die noch wada fa Läwen. Gott, wie danken die noch wada, daut du bie ons best. Wie danken die, daut du oppjestonen best von Doot un daut wie derch die kjennen Radunk kjrieen. Wie danken die, daut du noch wada, daut du Herr hast, best bat aum Enj too jeduldich jewast met am, daut hee haft kunt enseenen, daut du de Aulmajchtja best un daut hee met siene ieejne Woakjen nich doonen kunn, soo daut hee sien Läwen äwajeef no die. Ekj dank die fa jiedem een, waut hia es, un ekj bäd die, daut du to Menschen räden deist, aunkloppen deist, wan dee Froagen haben, openboa die to an, soo daut dee die uk schmakjen kjennen. Oba uk soo, ekj bäd die, daut du met de Famielje best, wäa doa nu truren deit, treesten. Jeff an Moot, daut see de Voda wajch gonen kjennen. En Jesus sien Nomen. Amen. Wie de Ushers no väaren kjrieen.